Berita apa nih? Cristiano Ronaldo potong rambut di Agung Barbershop Haji Brit. Masya Allah. Dia ke Jakarta ini, Ja. Salam. Lah, lu Juki pulang. Iya, Be. Lu kagak betah lagi kali di sana di pondokan. Masya Allah, Be. Juki udah lulus, Be. Yang benar. Benar, Be. Kali lu kagak betah. Betah, Be. Kali lu pulang kagak betah, main pulang lagi aja. Betah, Be. Sekarang Juki udah bener, Be. Udah tahu cara adab sama orang tua, Be. Alhamdulillah kalau gitu mah. Iya, Be. Ma mana, Be? Mano lagi masak. Pas banget lu datang malah lagi masak. Pas banget. Juki lapar bener ini, Be. Iya, gua tahu dari muka lu. Udah sana masuk. Ya, Parahin malu dulu kita. Ya udah ya, Be. Juki masuk dulu ya, Be. Ya, sana masuk. Woi, Fre. Ngagetin aja lu, Bang, ah. Ngapain lu bengong aja dari tadi gua liatin kayak ayam sayur. Motor gua masuk bidan. Motor masuk bengkel. Iya. Itu kan belahan jiwa gua biar begitu juga. Ya elah, baru tibang lu motor masuk bengkel aja lu sampai bingung begitu lu. Emang mau kemana lu? Cewek juga kagak gablek lu. Ya, tau diri gua makan kalau kemana-mana kudu pakai motor. Dengkul pada lemes, Bang. Kalau kagak pakai motor capek. Kalau masih adu lu. Iya. Adu sekarang udah punya cewek tuh namanya si siapa? Si Yani orang Meruya apa katanya? Iya dia. Kemarin yang gue datang tahu-tahu gue diomelin, gue belum sempat kenalan itu sama dia. Tahu diomelin sama Bu RT. Bisa-bisanya tuh dia dapet cewek. Ini ngomong dia kemana? Hah? Lah. Aduh loh. Dari mana itu dia? Dul. Dul. Sini. Sini, Dul. Mesra banget, mesra. Bang Kopa, Bang Kuple. Dul, cewek lu itu, Dul. Iya, Bang. Udah lama jadiannya. Suple. Lama-lama. Dul, lu bawa apa nih tuh rame bener kayaknya tangan lu itu. Ini buat BRT, Bang. Makanan, tanda maaf saya yang kemarin. Lu masih berani-beranian aja lu ke rumah RT. Kagak takut digigit lu. Ya, maka dari itu, Bang. Biar kagak salah paham, saya mau ke sono. Lah, kagak paham gimana maksudnya, Dul? Gue jadi bingung ini. Bener kagak paham gue ini. Ya lagian apaan sih, Bang, yang mau paham? Ah, diem lu, Ple. Aduh, jadi gini tuh abang-abang, kita berdua mau ke rumah Pak RT mau ngejelasin kalau Yani sama Pak RT tuh nggak ada apa-apa. Lagian, tadinya kan ini idenya Bang Gopal juga. Lah, lu ngapa jadi nyalain gua, Dul? Kan gua bantuin lu. Itu lu bawa apaan itu? Makanan buat Bu RT, Bang. Bongkar aja udah sini. Aduh, udah lama ayo, Bang, kita keburu siang nih. Dul. Ah, kagak terima kasih sekali tuh orang sama gua. Gua yang beresin kemarin. Buset deh, abis juga dan ini gua mah, Ple. Boles, ada gua. Ah, basal ketinggian, gua kagak paham itu. Ah, apaan sih lu bilang? Ah, kagak gaul lu, Bang. Ah, bodo amat, Ple. Ini gua jadi bingung ini. Apa gua ngomong juga kali ke sono ya, minta maaf ya? Cek, tinggi banget kan preman sih, minta maaf. Udah jangan ambil pusing, anggap aja lu kagak tahu urusannya, Bang. Ah, gitu, Ple. Iya bener dah. Iya dong. Cuekin aja dah ya. Yoi. Makan, udah makan lu. Alhamdulillah, kenyang juga makan masakan emak. Udah lama nggak nyobain masakan emak. Sah. Kenyang udah lu, Juk. Enak lu mah, baru datang udah dikasih makan sama lu. Lah babe mah dari pagi ini belum nemuin nasi sama sekali. Ini gue mau ngomong. Tapi lu jangan ngomong malu ya. Mau ngomong apaan sih, Be? Pakai rahasia-rahasiaan. Malu mau ulang tahun. Babe mau ngasih kado. Kira-kira kado apa yang bagus ya, Juk ya? Ayo ada ide nih, Be. Lu aja yang beli dah kalau gitu. Ya, gampang, Be. Nih duitnya nih. Ya. Lu beli yang cakep. Iya, Be, tenang. Yang bagus. Iya, Be, ya. Juki Ya. jalan dulu ya. Bebe. Lucu banget lu, Bang. Dul, kemarin tuh. Lu pelerese banget lu. Si Bang katanya. Bang, cewek bening juga ya. Iya bening, Ple. Kayak musola. Iya. Bang, deket sini ada kontrakan kosong nggak ya? Ada. Kebetulan yang punya Pak RT. RT sini. Boleh minta tolong anterin nggak? Ah, gampang itu mah. Nggak ngerepotin kan? Ah, buat neng boto mah nggak ada repotnya. Hah, lu repot ngapa sih, Ple? Lu kan pengangguran. Gue mah bukan pengangguran, Bang. Gue mah cuma menikmati hidup. Sekarang orang kerja mau ngapain capek-capek kalau nggak bisa nikmatin hidup. Alah. Oh Abang jadi nggak nganterin ya? Jadi. Gua nganterin cewek dulu ya. Lu kagak mau ikut? Ah, gua takut sama Bu RT, ntar direndam lagi gua. Iya dah, berarti gua aja ya. Eh, dah. Eh, Ple. Ya, Neng. Neng, ngomong-ngomong namanya siapa? Oh, Astuti Bang. Berarti dari mana, Neng? Oh, dari Bandung. Pantesan cakep ya. Abang bisa aja. Bisa terus abang mah. Abang masih takut-takut nih, deg-degan. Nggak tahu sih Bang. Ya udahlah, samperin aja dulu. Bang duluan. As, Yani aja dong. Abang gimana? Abang aja kan abang pacaran Imam. Abang masih takut sama Bu RT. Mukanya serem banget. Ah, nih. Udah, Yani aja yang sini. Abang aja, ih, cepet Bang. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bu RT. Assalamualaikum. Kenceng, Bang. Assalamualaikum. Salam. Lah lu Dul. Bu RT, ada Pak RT. Lah Bu RT lagi ngaji no, belum pulang. Ngapain lo? Ini Pak RT, saya mau Yani mau minta maaf, mau klarifikasi urusan yang kemarin. Ah, yang kemarin baru sekarang lo klarifikasi. Bu RT kagak ada lagi no, pengajian udah pulang. Ya, kalau misalnya Bu RT-nya ada, saya mau sekali minta maaf nih Pak RT, mau ngejelasin kalau saya sama Pak RT itu nggak ada apa-apa. Ya itu mah Pak RT tahu. Kan gini aja dah. Ntar amanat lu berdua gue sampein sama Bu RT. Kalau lu minta maaf sama klarifikasi, datang sini. Ya tolongin Pak RT ya. Iya. Itu apaan, Dul? Ini buat Bu RT dah, bingkisan tanda Oh, iya maaf udah. saya. Ya, yang katanya buat gua. Ya Allah, kirain kagak mau, T. Iya, ntar gua sampein sama Bu RT. Pokoknya lu datang aja, ntar gua sampein semua permintaan maaf lu. Ya. Iya, Ntar gua sampein kalau dia udah pulang ngaji. Kalau gitu saya pamit ya, PT ya. Iya, hati-hati Neng Pamit ya. ya Pak RT, makasih ya. Iya, sama-sama, sama-sama. Assalamualaikum. Salam. Untung Bu RT kagak ada. Iya. Kok kagak ada? Ya udah, apa Bang? Nah, ini Neng rumahnya. No, kontrakannya yang di belakang tuh. Semoga aja ada yang kosong ya. Assalamualaikum. Salam. Pak RT. Lu, Ple. Iya nih. Ada apaan, Ple? Bisnis. Bisnis apaan? Nah, itu siapa, Ple? Bodoh banget. Botak. Bu RT denger aja. Agak aja lagi pengajian, no. Ini mau nyari kontrakan, ada kontrakan kosong. Ada. Ayo, Bapak anterin dah. Kemarin saya sama nenek-nenek katanya kagak ada yang Buset. kosong. Bener ini mah ada, baru berpindah. Ada, Neng. Bentar ya, gua ambil kuncinya dulu. Mahal nggak ya? Enggak, dia mah kalau mau perempuan ntar tawar aja semurah-murahnya. Nang sama dia mah. Ayo, Neng. Bapak anterin. Yuk, Bapak anterin ya, yuk. Lah, lu ngapain Ple ngikutin aja? Mestinya belum. Ah, besok aja. Perhitungan buat lo sama RT. Emang punya kontrakan siapa? Ya bener sih Pak RT. Iya, di sana pulang. Ayo, Neng. Iya. Oh, ntar di sana, Neng. No. Gue, yalah. Gurih, manis-manis ini mah, Ple. Kombian lah. Kombian. Lu tahu sendiri Bang, urusan sama RT besok katanya. Urusan sama dia mah apa juga gak ada yang beres. Penyakit bisa kita ujung-ujungnya mah. Iya juga ya. Nggak ada yang beres sama dia mah ya. Tapi kira-kira dapat kagak nih ya Bang ya? Lu akalin aja begini caranya dah. Gua mah urusan sama dia udah pre aja. Lumayan itu Bang, duit kontrakan. Iya, gua juga pengen ya kan. Udah bebolehan ada begitu traktir gua. Ah, lu mah. Ada niatan gua mau traktir lu beli timun. Lu kan doyan timun. Timun mampu gua mah beli tuh timunnya kan tuh yang kayak ada gedong-gedong begitu tuh yang ada AC-nya. Preon. Mall. Oh, Ah, mall. Buang sampah bangke di mana ya? Maaf Pak RT, Iya, Neng. Buang sampah di mana ya? Oh, kalau sampah buang aja di depan. Oh. Ntar ada tong gede, buang aja di situ ya. Ya udah, makasih ya Pak. Iya, Neng, ya. Di mana? Maaf, Bang. Nggak sengaja. Iya. Abang ngontrak Ngontrak di sini juga? Kagak, Neng. Abang mah anak Pak RT. Oh, ya udah. Ya udah, Neng ya. Abang masuk dulu ya. Iya, silakan. Dapat nih. Dapat enggak? Dah. Sini. Cek tahun malu. Mana Juk? Dapat lu dah. Udah nih, Be. Apaan ini? Pokoknya cakep dah, wangi. Beneran lu? Bener, Lu Be. beli apaan emang? Kembang wangi. Cakep. Wah, lu beli apaan Juki? Wangi kan, Be? Nih wangi.